Lalo puna. Ye. Wow, rengme o dipo. Hanai. Ode. Ren. Ode today. Hello everyone, welcome back to the channel Arun Family Vlogs. Lasi kadokave aphan neli kangsam akardom lo. Karte non hedi donmar atum nasi doma patangte Matipung Park si do yo mane hedi. Manja pen vanglo anparte la ho yo la ongso jirmo nangdunji to lo ke mane hedi. Yo lo ke ya. Dak vang yo, hi, budun thayo. Hi, budun. Puyo, puyo. Hi, ho puyo. Lake kejui ponlo ko non atum. Son ma langmesen ma. Langme-o. Anparte non arni sam-olo ke di. Jo anparte ongso jirmo nang kejui lok le. Athe ta do di. Na katha be di. Jo donmar atum nang ke main point dak kejui adim nanglelo jo. Mane di non ne mane arni kangsam-o an ilang mane 4 o'clock ma 4:10 laso along si dolang mane di nangkejui abang kong-o an nang mo arni kangsam along an mate di nangjui abang dopik an. Lahan nangpajui pi di. Jo. Lang ap sir ma di arni ta sopik lang jo. Me-olo ma? Cheparam ul ke mane mane. Wow, rengme-o dipo. Jo, mane mane jat jat kechon lok lo di ko. Im pudun na. Chon me-o ma mane mo? Chon me-o ma tholong. Rengme-o. Mane di la. Rong de, rong de, pasang nang de. Dak nangjui longle pinang mane di amat non mang ye, nangpajui pu ya lo yo. Ani arong pinang yo. Lom pudun de. Yo. Kola, ni auto la. Vai ni nang thapo pa. Bike sarai na dei. Dak chot hana dei. Bike pa sarai ko non hana. Oh dei. Rin. Chot hana dei. Oh ko. Oh, mon mon. Hi punu. Oh, hi punu, hi punu. Yo. Yo, pachon lo. An ye, mon mon pen ni kachilin lo yo. Yo, mon mon pen ni kachilin, mon mon alin nang-ong mun nang lo ko, oh ko, yo. Mon alin nang-ong mun nang. Kejui kejui hedi dak lo mana kejui kejui lo anparte hok pu bidi ta kechon nam chiting la lo anparte yo non abangke arni kangsam hoi lo don atum non jui me hoi po. Di, mo. Kejui kelak ayo. Mo an ne damang de. Mo kola chijun lo. Kopilo mon mon lake amen ke. Lahai ko nang kejun pa he. Coca-Cola. Coca-Cola ma. Small Coca-Cola ma la. Jun lo. Small Coca-Cola lo puna. Ye. Apa yang kau sana tang? Lake ne mami lo abip tu mong lo ke. Arjilang mepik di donmar atum yo. Lang ha yo. Arjilang mepik ajirmon na hedi ko. Amen ke Jirmon Teron hedi ko lake. Jirmon Teron. Nang ke juidun dolo. Hadak nang chilo dun nang mati di. Hadak ya. Oh, chilo dun nang mati bir bir ne budun tong hai tali. Ho la bang. Ari na sulpu sumar um phan phan phan. Lo Jirmon ke ladak si yo, army training kedun bodi ko mon mon ke. Yo. Arlu lok lo lagi. Yo. Arlu thek ko manang mon mon. Martum non ke arni kangsam lo yo, arni sitame chilut alo yo. Arni tame chilut alo, non ke nangjui abang dolo dei. Yo, po. Yo, yo. Ini ba. Arni sitame le non ne. Dei. Yo. Yo, la thik mo rang lap yo, mane dei mo pen kijui kijui ang ivang lap yo. Ke pu non nang ke halong kaprek jui dam lang pulo don martum ladak abang ke. Chore today. Bye. Thengpi garden e lang ha ko jirmo na. Dak dak kijui adim lo dei. Yo. Gorom ong sang sinang. Gorom ong ma ko sang sinang den da. Yo. Non ma atum non ke dei kepapuri kepapuri ya dei kelak. Kelak lo kiba. Eko bojar along nang pa. Kijui vek amonit abang sitame yo chebarong yo nani. Oh, bojar along dei pa. Apel na namang mo ande. Apel ha ko. Ekta. Building lo. Oh, angsong pen nangkelang ya adim lo. Lak dun lap don martum along jui dun he dei. Aning hang aning si dam ya mane juije pinang mane dei la amat. Tangka keng adam. Jui mane dei kijui ta mane kelak dun puan lo. La lang mata kelak ong lo charbak seset am lo. Ardik opo dei thok. Ardik opo dei. Oh, hala ke bhari bhari arlong ma dei ko dei. Oh, ardik opo dei ko. Nang rung unan eh. Ajar mo. Jo, non martum a-view langmepik an lo yo. Yo. Arlong thepo along ke panai paklang lo ne. Yo. Arlu unji ma yo tu. Arlu un-elo ko nang eh. Arlu un-elo ko lake. Mangke stage lo. Yo. Lake program hai kebibi adim along don martum stage. Yo, jirmon ke. Hai gal puna. Na lo la. Mon mon. Mon mon. Atum aphan hai puna. Lang chinglu adim ave ko dak ke abang eh. Lang chinglu adim kar kiri lo ko lo mane lake dei. Kephang ok lo amane amane ba dei kijui. Kephang ok lo lang chinglu adim lo si kiri lo lake mo kan na. Stage lo don martum dak abang ke yo. Matipung stage lo lo. Yo, langme-o yo, morok je ma jo. Kelak lo non ke yo. Lang chinglu adim ma kiri lo. Kebap pan lo mane dei. Angom ko rang lang yo. Mon po. Mane dei kephang ok ong lo mane lang chinglu kan chinglu lo mane kijui adim. Mane dei lang lok si kiri lo mane. Irang lo, irang lo, paklang ha. Hem le le te lang chinglu, oh, injuk sa yo. Yo, don ada na kuat kuat dei injuk ser labang. Lahan kiss pina. Kiss pina. Gerak sedang. Lang pakalo ti. Mane kijui kijui an dei hem dam pulo lapang. Irang lapang yo. Irang lapang. Angom non ta dei morang lapang. Irang lap lo. Amate lang chinglu adim kiri lo ko lo mo kan. Puno nang ke hem dam pulo lapang. Oke, ta tu tham. Hala ke gate lo. Chupo konita. Ice cream pachetang da lepe nena. Mana isi dia? Simple. Simple. Memang ya, ice cream tulang ko. Memang ya, ice cream tu. Chocolate. Lagi. Tapi ni teman tu chalo. Beda no, te kan non ni thom no lang budi. To no ni ta. Ice cream tu ma na? Oh. Choi tung oh. Oh. Yo. Eno no. Kala ke? Oh. Atum non ke ice cream nam ke lo yo, ice cream kecho kono atum ke. Yo. Non abang ke hem chedampo pulo, anparte non ne latum abang ke ice cream kecho lo yo. Ne hani nangkipidet lo kom mo nangdung ke. Anke ice cream cholok lo yo. Kami ice cream cholok lo yo. Kethang ok ong lo ta yo, ta angni vang laban lo yo. Tangko anbar de hem dam lo, don atum lasi. Kadokave sitame labangso video jongsi langmesen mo ke like, comment, share tha don atum de lasi. Ini video abang ke la-an ya, mane ladak Matipung along nangkejui, ladak si a video dak kecheng lo, lasi a video sitame dak si pajut lo. Kadokave aphan sitame kardom de ha don atum. Kardom, kardom. Kardom lapen channel abang subscribe kram te subscribe. Subscribe. Mate labang ke kecholok lo. Hah? Kecho boho ong ni.